Welcome to Olivia Media. Fresh trends, inspiring stories and fun. Constituency ina iliyonse, polling center ina iliyonse, ikakhale chimene akufuna Malawi chikachitike. Osati anthu ena atengepo mwayi ndikupanga upandu kuti mavoti amene akuponya Malawi chimene akufuna iwowo chisatani chisakhale chimene chocho iyayi. Meeting ino ngati zipani zotsutsa takhala tikukambirana paka nthawi mene timaona mene dziko ikuyendera makamaka pa chigawo cha pakati pano. Anzathu afotokozera ifeso ndi nkhani zambirimbiri zimene tingafotokozere zimene zakhazi kuti chitikira kuno Central Region kukumana ndizo khoma zambirimbiri ngati kuti tosefe sifa Malawi. Ndefe titaunikirana ngati azipani akuluakulu kuno ku Central Region kukambirana kuti kodi tingapange bwanji kuti Amalawi azitha kupanga ndale mwa ufulu komanso chimene akufuna Amalawi akakalowa mukachipinda komata kaja voti yawo akakayiperekadi kwa Mulungu kuti munthu amene tansankhe ife ndi uyuyu chikakhale chomwecho opanda munthu ino osokoneza. Mpamene ife tinabwera nonkuti yayi kukambirana kuli kumeneko koma zikufunikanso tiyankhulirepo tifotokozere mtundu wa Malawi kuti zimene tikupanga panozi sizitengera kuti munthu uli chipani chanji chifukwa ndi Amalawi amene akuvutika. Tikamavutika tikumavutika nditonse sichikumasankha kuti kuti njala yagwa ikagwa mu nyumba cha DPP yokhayokha iyayi kapena ikagwa mu nyumba ya UTM yokhayokha iyayi. Njala imene tikumana nayo ife ikugwa m'manyumba onse osangana chipani. Komanso nzathu akachitidwa nkhaza azimayi akuchipani kandi azibambo kandi a youth sizumatengeranso kuti munthu akapita chipatala akalembetsa kuti iye poti ndi wachipani chakuti nde achita nsanga iyayi. Munthu akatemedwa bebasi. Nde ine ngati nakubala zomakhala zondimvetsa chisoni kumaona anyamata athu achi Malawi akugulitsidwa ntchito kuti apange za upandu in the name of chani ndale. Ndale izizi si zimene tinamenyera ife ufulu kuno kuchani ku Malawi. Central Region si dziko payokha. Central Region ndi part of chani Malawi. Tosefe tili pano tikalembesa mapepala athu kamufuna passport kandi license kandi nchina chichonse pepala imalemba Malawi silemba chipani yayi. Ndecho oyambirira chimene titsogoze pano ndikuti Malawi wabwinoyi tingapange bwanji kuti aliyense akhale m'malo mwake. Pano patakhala ndi 31 days masiku ochepa ambiri oti tipangire chani kampeni. Koma kampeni kumene kupita ndi mmene zikuchitikirako zimafunika kuti aliyense apange kampeni momasuka. Tili pano kukambirana kuti kodi monitoring yathu kuyang'anira ujeni mavoti athu tingazayang'anire bwanji makamaka madera ena oti ife sitinayimitse chani makandidate komanso azinzathu ena sanayimitse makandidate kodi tizangowasiya mavoti amene aja kuti ena azakolole. Ayi zikufunika kuti ifeso tikirepo nzeru zathu tikhale ogwirizana kuyang'anira kuti mavoti amene ajawo amene apereka Malawi kwa munthu amene akumfunayo akakhaledi m'malo mwake. Chinanso nchonena kuti zimene zimachitikazi zokhala ngati nkhazazi kwa anthu amene akupanga ndale. Pano wina aliyense ali muno kuchipani chimene akuchokera akhozofotokozerapo nkhaza zimene anatani anakumana nazo. Izizi si zimene Malawi amafuna. Malawi wa John Chilembwe suyuyu. Malawi wa Kamuzubanda suyuyu. Malawi wa Otto Njira suyuyu. Malawi a Chihana suyuyu. Malawi wa anthu onse amene anabwera mu mbuyo mwathu kuti tifike pa point iyi kuti anthu tikhale kuti tili ndi matipati. Malawi wake sana timenyere nkhondo kuti ena azizapwetekeka kumenyedwa kuotcheredwa chani magali moto kuti anthu afuna opanga ndale. Ine ndikuona ngati pamene popo ife ngati atsogoleri tikuyenera kuti tiyankhulirepo kuti izizi sizikutisangalatsa. Tikangokhala chete angamboona ngati ndale zimene timafuna opanga ndi izizi. Ine ndikungofuna kuyankhulapo kuti ife ngati azipani zosiyana-siyana tikaona kuti lero abwera azapanga chipongwe chipani cha Ford ife a UTM ka DPP ya PP UDF zipani zonse zotsutsa kumangoyang'anirira ngati kuti sizikutikhudza sitikuthandizana. Chifukwa munthu akapangidwa attack ngati akabweretsa chiopsezo pa chipani china chilichonse chimene ndachitchula paja tizizitenga ngati kuti ifeso azitani atipanganso chipongwe.
lero zili kwa ife mawa chipandani panzako nde tikazilekerera zipezeka kuti ife akutipanga chipongwe kena kuno tizasowa ombolana tonse zapezeka kuti mendo tilibe timangoyang'anirana nzathu akudulidwa mwendo akuluakulu bwanji sitinayikepo gawo ndi nzeru ngati anthu okonda dziko lawo kuti izizi tiziletse zisanafike chani posakambika tufuna tapempheso azinzathu azipani zina amene sanathe kubwera tsiku la lero kuzera zokambirana zimene zimakhalapo za zipani zotsutsa iwuyu ndi ubale oti tiyang'anire mavoti athu asazabedwe makamaka kuno ku Central Region ife pano ngati Vice President Central neso Vice President Central ndi zipani zonse zimene ndi zili masapota komanso anthu amene analembesa pano pa chigawo chapakati tikufunika tikhale ndi chani atcheru komanso anzeru kuti azinzathu asatitani asatibere zisankho ife ngati opposition chimene tikufuna tonsefe nchimodzi tikufuna kuti Malawi akhale wabwino okomera tonse koma kuti Malawi afike wokomera tonse kufunika kuti mavoti anthu amene azapereke pa 16 September azakhale voti imene munthu apereka ku Malawi izikakhadwa tikamakawerenga tizikati voti imene munthu anatani anaponya osati ena abwerepo kumafuna uzatengerapo mphamvu chifukwa ubwino wake wa chisankho chinocho palibe amene angapange nzeru zoyipa ife nkumangomuyang'anira nkumangomuonerera tikakhala pa polling center paja timakhala mamonita azipani zosiyana-siyana pamakhala azipani zonse amene ali ndi candidate tikuyenera kuti tigwire ntchito limodzi nkumayang'anira kuti aliyense amene akufunayo ka ife sizikutiyendera ziwayendera anzathu kumavomekeza kuti izizi ndi za Malawi chisankho chimene pa polling center imeneyo apanga ndiye ndichiti chimene chocho koma osati mpaka anthu akati tusirezi kwanje kumati wopyeza kumabwera mmakomo mwathu nkhani yake ya ndale yomweyi izizi ndikuona ngati palibe nzeru komanso si zimene zimayenera kuti zizichitika ku Malawi mu chaka cha 2025 tuona ngati tikubwerera mbuyo tikubwerera mu nthawi ija imene inali yotani yowawa ku dziko panopa tili ndi zipani zosiyana-siyana zambirimbiri chipani china chilichonse ngati sichinali nawo pa kukambirana kumene amapanga ma director of elections azipani zonse zotsutsa iwonso ndiwe oyitanidwa kuti nawonso akhale nawo pokambiranapo tikambitsane kuti tiziyendetsa bwanji zinthuzi kuti wina aliyense azipanga kampeni komanso azikhala omasuka kuvala chitenje cha chipani china chilichonse muno mu Central Region kupanga ndale za smart zosatani zosakhaulitsa yayi ana athu asiye kugwiritsidwa ntchito ngati makasu kuti iwowo azipweteka azinzawo zimenezo zonse zimetutani tikufuna ifeyo tikufuna kuti ndale zathu zikhale zopita pa chitsogolo zoyang'ana chitsogolo zokhonza dziko munthu amene akumfunayo president wa chipani chimene chingapambenecho chikhaledi kuti ndi chifukwa choti amalawi anatani anachisankha osati chifukwa wina wake anayikirapo maganizo ake oyipa ndiye ndinangoti ndifotokozereko kumbali yathu kuti ife ndifosangalala kugwira ntchito ndi zipani zina zotsutsa kuonetsetsa kuti ndale zathu kuno ku Central Region zikhale zololerana zikhale ndale zangati anthu opemphera dziko lino ndi anthu opemphera sichoncho ndeti samayiwale kuti ndife ndani kuyankhulano kwa azinzanga ku UTM ife a UTM ndife anthu amtendere sitikonda mavuvu sitipanga nawo zimenezozo ndi anthu ena amachita kubwera kuzati yamba koma ife sitikumabwezera koma kusabwezerako sikuti ndife opusa koma ife ndife ana mulungu timadziwa chimene tikufuna sitifuna kuti dziko lino lifike mpaka noti tilowe mukhondo likhale mapungwepungwe zimene zimachitika maiko ena chifukwa ena akanika kuvomekeza kuti nthawi yawo yatani yatha zimenezozo sizabwino ine ndinganene kuti kuno ku UTM mukaona nzanu wa chipani china chilichonse chimene sichali muno yayi kandi wa DPP kandi FP ka UDF kaya Ford kaya PP amene ngati apangidwa chipongwe muchitenge kuti munthu so waito musapangidwa chani chipongwe tizikhala okondana chimozimozinso azinzathu azipani zimene muli muno a DPP ka PP a Ford ndi zipani zonse zotsutsa zili kuno Malawi mukuona anthu athu kuno ku Central Region a UTM akupangidwa chipongwe mabillboard awo akuchotsedwa magalimoto anyamata fe pompano kunachitika incident ma constituency mu anthu omathamangisidwa ndi thunzi kwanje kumaphwanyirana magalimoto tikamuona nzathu akupangidwa chipongwe chimenechocho tichitenge ngati ndife kholo mwana uja kuzokhala ndani wathu ifeso tisalole zimene zitani zichitike ife tili pano kungoonetsetsa kuti aya Malawi amve kuti ifeyo ngati atsogoleri akuno andale ku Central Region
zikuchitikazi sikutisangalatsa komanso si mbali yathu yachani ya ndale za pa Malawi zimene tinamenyera ufulu. President wina aliyense amene anakhalapo pa mpando anakhalapo chifukwa anthu anasankha. Ndiye ifenso chaka chino chisankho cha Malawi chichite chani, chigwire ntchito. Wina aliyense asabwere kuzasokoneza chisankho ndi malingolero achani a Malawi. Ife ngati UTM aliyense amakhala ndi chiyembekezo kuti president wakatani awina. Koma just because aliyense ndi chiyembekezo kuti president wathu awina, ngati ife ndi chiyembekezo kuti president wathu akhoza wina, it doesn't mean kuti nde kuti tatani tapangire nkhaza azinzathu ena kuti wosasakaniko panga chani msonkhano. Ife tupanga msonkhano tulowera uku azinzathu azowera kuchani mbali inayi kuti aliyense apeze majani mavoti. Tiyeni fundo zigwire chani, zigwire ntchito. Anthu asankhe ntchito zimene tikuwauza kuti tizapangira ngati Malawi. Anthu asankhe nzeru zimene tikuwauza ndi zimene watha kuona kuti izizi zimene zingatithandize ife ngati Malawi ndi anathupira chani chitsogolo. Ndiye kungotsindika kuti ndale zimene zikuchitika pano ku Central Region sizikupatsa chidwi yayi, zikukhala zokhumudwitsa ndipo zikukhala zinthu zosayenerera ngati dziko lathu la Malawi. Izizi zisiyike. Tipempha ino akumeki ndi mabungwe owona za ufulu ndi anthu chonde makamaka ku polisi mafailo ndi alipo oti ambirimbiri nkhani zipani zosiyana zakadandaula kuti ife tupangidwa nkhaza. Kodi enawo mwamangapo liti kuti anthu tizidziwadi kuti ntchito yanu mukugwira? Kodi ino ameki tu ndino ang'anira tonse ndifanano. Nde isamatengere kuti poti wadandaula ndi wachipani chautsutsa nde nkhani jeponderezedwe iyayi. Nkhani ineyo yonse imene zifika ku meki tikupempheni gwirani nayo ni ntchito. Ino apolisi ndino abale athu, enanu ndino azichimwene athu. Musayiwale kuti ndinunso Amalawi. Munthu akabwera dandaula wachipani chotsutsa tenganipo ni mbali, gwirani chani ntchito, amati lamulo ikhale m'malo mwake. Tisayiwale kuti kuseli kwa 16 September tosefebe ndife Amalawi. Kuseli kwa 16 September mulandu suwola, mukaphwanya magalimoto athu, mukakhapa anthu athu, mukatizuza, muyembekezere kuti after 16 September tikakumanabe kuchani kulamulolo. Lamulo ikagwire chani ntchito. Ndezize azibalangano a Malawi amene amakugwiritsa ntchito kuti muzitipangira nkhaza. Lekani. Ikatha 16 September iyi ena ndino azakuyiwalani. Azayiwala kuti anakutumaniso ni ndiwo. Mukhoti amakakana kuti akundinamizira sinamutume. Umakhala iwe ndi mulungu wako kumazifotokoza. Ndazibale yanga tikondane. Tikamatha 16 September tosefe tili muno ndife Malawi. Tipange ndale za smart zimene akufuna Malawi zichitike. Fundo ziyende pachani pa ground zimene tikufuna ifeyo. Zikomo kwambiri. Zikomo. DPP oye. DPP oye. UTM. PP. Afford. Ndokhulupirira kuti zikuyenda bwino. Madamu Vice President komanso inu a Vice President Honorable Gangata. Mosataya nthawi mundilole ndipereke mwayi umenewu kwa Honorable Alfred Gangata kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri. DPP oye. Professor Kapita Mutharika oye. Afford oye. UTM. Baja ai Afford akumanena machine. Mbali baja machine. Yeah. PP. What is a kalabanji magifunanga? Sate. PP.
Nithokoze kwambiri my sister Helen, Vice President UTM for Central Region. Ulemu wa Regional Governor Honorable David Gambalame, Chief Mpinganjira, Director of Legal DPP, and Chief of Staff Afford, Director of Legal UTM, Honorable Gambala, Advisor to the President UTM, and Director of Elections UTM. Ndena onsamire muri bano mulande mulemu wanu APP Afford komanso Alibate nonse mulande mulemu wanu. Zambiri my sister Helen, Vice President for Central, wayankhula kale koma ndikukhulira kuti chimene Amalawi amayembekeza lero kapena zimene amayang'ana ataona makaka awiriwa amaganiza ngati kuti we are signing the alliance. The reason why mwina Amalawi amapanga zimenezo ndikuona mavuto amene tina muno Malawi amene akumana nawo kamba kaboma limene lilephera limene analongezedwa ndi zambiri koma zinthu zimosiyana kwambiri chifukwa ife ma Vice President a Central Region titakhala pansi ndikuona mavuto amene takhala kumana nawo ngati ADPP nkhanza zimene zakhaliwa ku MCP atapanga MCP for example Mponera komanso Kwansundwe ndi zinthu zambiri komanso kutengera kuti zimene zinachitika in 2020 masankho aja kumapeza kuti anthu amakhapidwa Mponera zambirimbiri ADPP anakhapidwa. So titakhala pansi ndikunikira kusenzo tinaona kuti ndi chabwino kwambiri kuti tikambirane komanso tipange umodzi tigwirizane magwirizano ntchito kopanga secure mavoti ADPP, mavoti UTM, mavoti Afford ndi zipani zotsutsa. Pozindikira sefe tili ndi ndani mmodzi amene ali Malawi Congress Party pakali pano. So tinaona chinthu chabwino kwambiri kuti anthu ife tigwirizane kuti tiyende limodzi pa ntchito ngati zimenezozo. Ndiye kuyambira lero ifeyo ngati ma Vice President a Central Region komanso zimene zina zotsutsa zimene zililede kugenda ife ntchito pa Central Region pano amene akuvopweteka okhawo amene akuvopweteka ndi mavuto amene mboma muno ajoina zimene ife tifuna tipange komane zimene ife taziyamba lerolo ngati APP komanso ADPP ndi UTM. Zimenezi zithandizira kwambiri kuonetsetsa kuti ngati apanga ataki munthu wa APP ndi kuti apanganso ataki munthu wa UTM. Ngati apanga ataki munthu wa DPP ndi kuti apanganso ataki munthu wa Afford. Ngati apanga ataki munthu wa Afford ndi apanganso ataki munthu wa Liberty. Zimenezi timafuna kuti tizi nene pano poyera kuti mtundu wa Malawi udziwe makamakaso tipeke chiyembekezo kwa anthu a Central Region kuti akavote momasuka adzatuluke voti yawo ifeyo azipani zotsutsa titeteza. Munthu amene atawina pa 16 akhale kuti yekhayo amene wavotedwa ndi Malawi. Pa zonse zimene tikupanga mavoto onsewa ineyo ndimakhulupirira komanso ndikukhulupirira kuti Mulungu wina akundziwa kale nde tilole chifuniro cha Mulungu chichitike pasapezeka anthu ena kunena kuti achidule pakati chifukwa cha Mulungu. Tinapempha Amalawi muno Malawi utsogoleri tokha osati Mulungu yaye. Mulungu ndi amene amaika utsogoleri pena paliponse zinapapena ndi Bible koma anthu anafika nthawi yake onena kuti Ambuye ulamuliro woti ife topa nawo ndi anawasira kuti asankhe okha koma atasankha ulamuliro umenewo anoma ndi mavuto ambirimbiri. Chimodzimodzinso muno Malawi tidafuna kuti yaya
ambuye utsogolo munatipatsa Peter Mutharika sitinafune koma adanena kuti tipite pa msewu ndikumapanga mademo chaka cha thunthu kumapanga mademo kusankha okha Malawi osati chifukwa cha mulungu yayi koma utsogoleriwo wabwera waronetsa nawo zinthu utsogoleri wopweteka kwambiri ndinkanakonda kuti ulendo uno chifuniro cha mulungu chichitike. Chifuniro cha mulungu chichitika bwanji? Chichitika kamba konena kuti anthu fe tagwirizana ifeyo azipanife tiyike ma personal gains athu kumbuyo koma pogwira ntchito limodzi monga ine ndabamba ndi nzangayo Helen pano pa Central Region. Ndikukhulupiriranso kuti azipanizi mzigawo zina apanganso chimodzimodzi. Chofunika kwambiri kuti vote itetezedwe. Tapanga draft agreement imene tisainirane pano imene MOU imene muli ndondomeko yonse imene tagwira ntchito koma kamba konena kuti director IUTM legal sanaione ndi tagwirizana kuti ayipange go through akapanga zimenezo ndi kuti tisainira magwidwe athu antchito mmene tichitire koma kuyambira lero kupita mtsogolo ndi kuti ifeyo ngati DPP region komanso ngati Vice President Alfred Gangata ndi zipani zotsutsa tiyamba kugwira limodzi komanso limodzi ndi UTM tonsefe tili ku opposition wherever alowa boma ndakabambe it doesn't matter kaya alowa boma ndi madolotse mbewe it doesn't matter kaya alowa ndi lasichokomeni zimene zopanda ntchito kaya alowa ndi Professor Arthur Peter Mutharika zonsezo zopanda ntchito. Chimene ife tikufuna nchoti pa 16 pano Malawi Congress Party tani kodi ndiye ndikulephera kuti ndiyankhule zambiri chifukwa kuti nangase zimene tifuna tiyankhule pano ndizokhala zimene tifuna zikhale mu agreement komanso kukana kuti pakhale zoyankhula zina zambirimbiri eti wherever alliance yeni alliance ya national pakati pa UTM ndi DPP itheka zimenezo zilengera akuluakuluwo malingana ndi mmene akuluakuluwo ataonere kuti uda Malawi ndi ifeyo zofuna zathu masitoko mapiza a nyumba mwathu ndi Malawi amene akuvutika kunjaku chofuna kwambiri kodi ndi chani. Ndiye akazindikira zimenezo ndikukhulupirira kuti tipanga alliance yabwino yokuti tigwire ntchito limodzi ngati national level koma pakali pano ifeyo a Central Region DPP komanso UTM Vice President ndi chipani cha UTM Region Central Region tagwirizana kuti tigwire ntchito limodzi popanga secure mavoti komanso mwina mapolosha zina ndi ena tikhale limodzi kupanga zinthu zimenezo because ngati awachotsera mabana onse kwa kisabweti ndiye mabana amene achotsaja nanga mavoti afika ndiye mafuna kukuwuzani chemwali kuti mabana achotsaja sanafike mavoti yayi imeneyo ndi operations ndekuti DPP UTM PP tipenga limodzi ma operations onse to make sure kuti zinthu zikhala zinamudu chifukwa asamunenere kuti ndi nzimayi yayi tithandize magwidwe a ntchito pamene pazonsezi tifuna kuti DPP kandi UTM idwa chani kuti mboma koma ife chimene tikufuna choti Malawi amene akufika pakali pano tapulumutse munganje muna Malawi. Kuonjezera apo ngakhale tupanga maapproaches pakali pano tamukhala zimenezozo pali ma constituencies ena amene a DPP muli ma candidate mwina muli ma candidate mwina UTM mulibemo
mwina ITM ali makandidate awo eti tifamene tione kuti kwicho limodzi because we need to pake support wa ITM chakumeneko kuti nthandize ngakhale tikutibeka ngati tikupanga zimene zozo limodzi tikugwira ntchito limodzi chimene tikufuna nchokuti ifeyo mavoti athu akanati amene kuti akatetezedwe. So mwina kunja kuwena athu matani iyayi iwu ndi mgwirizano umene ife tikupanga anthu a Central Region at regional level. Mulipese muno bwino eti zimene tikupanga apazi tikugwirizana at regional level, DPP region and this UTM region. PP ndo masokanso a PP kubwera Northern Region athu kapakaso mgwirizano umenewo ngati akufuna ngati nawo akuona kuti amalawi atani kodi apindula. Southern Region atosaka chimodzi maiso koma chachikulu nchokuti ifeyo tagwirizana kuti tigwire limodzi UTM komanso DPP pano pa Central Region kuyambira lero mpaka mtsogolo. Mwina ineyo ndikutsapanga msonkhano wanga ngati ndikakhale msonkhano ena nzapanga msonkhano a UTM simudzabwera nanga ifeyo ITM akatimanga ifeyo invite ati misi tapita chifukwa chimene tikufuna nchokuti Malawi Congress Party pasikisana pitani kodi ndiye tosefe tiko opposition eti so ati IPP mukatifuna ku UTM ife titani kodi ITM so ife sakabwera so kutipita tani kodi msonkhano apange ineyo mene apange ndapanga invite our vice president komanso the entire UTM PP zipani zonsezi chakuti msonkhano apange tosefe takhe tili limodzi ndi mawu amenewa ndikuona ngati ndiyankhula kwambiri koma nkhani yakulu njoti tagwirizana kuti tigwire limodzi pana Central Region nzomwe kwambiri. Awombere mmanja vice president athu ndikukhulupirira kuti amalawi akuona zimene zikuyankhulidwa mnyumba ino ndipo patsogolero amene tili nawo apa onse ndi achinyamata. Ku UTM ndi wachinyamata, ku DPP ndi wachinyamata, ku Afford ndi wachinyamata, ku zipani zonse ku People's Party ndi wachinyamata, kusonyeza kuti dziko lino likuyenera kuyendetsedwa ndi achinyamata. Achinyamata ake ndati ndipereka ulemu pamene timayamba paja a director amayi kuchokera ku chipani cha DPP mene tili na muno mayi kunje amene muli pakati pathu landirani ulemu wanu komanso inu mayi Emily India director wa mayi ku chipani cha UTM landirani ulemu wanu. Director of youth ku chipani cha DPP Owen Chanza landirani ulemu wanu komanso ku chipani cha UTM Aaron Chweza ndi maudindo onse amene mwafika muno landirani maulemu wanu. Amayi ndi abambo munthawi ino mundilole munthawi